Gracias. Primerta noqapas napaykuni llipillan kay llaqtapi kay organizaq autoridadkunata, hinallataq agro ecopi kaqkunata, llipillanta noqapas napaykuni. Hinalla noqapas kani departamento Cusco, provincia de Calca, distrito de Amay, comunidad Poquesmanta. Entonces noqapas kay agradecesqa y kusisqataqmi kay Lima llaqtapi tarikushani, aqnaya kashani. Bueno, kay pago a la Pachamama nisqapin noqayku huk agradecimiento nisqata Pachamamaman como ofrenda hina haywakun. Entonces chaypin noqayku aqnapi ruwakun, imaraykuchus kayqa kay agradecimiento ruwakun ashwanpas munay sumaq bendición fruto, ashwan allin Pachamama huk rurunta qunanpaqmi kay pago a la Pachamama nisqa ruwakun. Chaymi primeramente sumaqta apukunaman pukuykuspa haywarikun, chaymi haywarikuy nispa sutichakun. Chayta ruwakun desde antes tiempomanta, imaynachus inkanchiskunapas aqnatapuni sumaqta llank'arirqanku, chayraykun allin producción, allin ruru karan, mikhuy ruru. Entonces chaymi kasqallanpuni noqaykupas siguishayku. Chayqa aqnapin noqaykupas sumaqta llank'ariyku, chayraykuantaqmi sumaq producción, allin ruru noqayku huqariyku. Chayqa chay pagopin significan sumaq agradecimiento kaqtin, allin ruru, llaqta runaq kawsaynin allin kananpaq.